Tyrklandsher hóf í dag innrás í Sýrland. Almennir borgarar hafa fallið í árásunum sem Tyrklandsforseti segir að miði meðal annars að því að koma sýrlenskum flóttamönnum til síns heima. Orkumálaráðherra Bandaríkjanna telur fráleitt að forseti Bandaríkjanna hafi gert nokkuð rangt í samskiptu við Úkraínu. Ráðherrann er staddur hér á landi vegna Arctic Circle ráðstefnunnar. Verkefnaskortur gæti blasa við verktökum á næstu mánuðum að mati formanns sambands iðnfélaga. Útlán til fyrirtækja hafa dregist saman helming. Alvarlegar afleiðingar höfuðhögga í íþróttum hafa ekki verið sérstaklega til skoðunar hjá embætti landlæknis. Verkefnisstjóri segir þó að taka þurfi málið alvarlega. Með nýjum tæknibúnaði er hægt að fjarstýra flugumferð Akureyrarflugvöll frá Egilsstöðum. Tæknin gæti hentað litlum flugvöllum á norðurslóðum. Gott kvöld. Tyrklandsher hóf í dag innrás í Sýrland. Fjöldi sýrlendinga hefur lagt á flótta, margir yfir landamærin til Tyrklands. Þjóðarleiðtogar hafa lýst yfir áhyggjum yfir mögulegum afleiðingum innrásarinnar. Innrásin í Sýrland hefur verið á teikniborðinu hjá stjórnvöldum í Tyrklandi í dágóðan tíma. Fyrir Erdogan Tyrklandsforseta vakir að koma upp svokölluðu öruggu svæði við landamæri ríkjanna. Hann hefur í hyggju að senda þangað stóran hluta þeirra sýrlensku flóttamanna sem dvelja í Tyrklandi. Erdogan notaði svo Twitter í dag til að tilkynna innrás tyrkneska hersins á yfirráðasvæði Kúrda í norðausturhluta Sýrlands. Hann sagði aðgerðirnar eiga að stöðva hryðjuverkaógn gegn Tyrklandi, auk þess að stuðla að því að sýrlenskir flóttamenn komist til síns heima. Forystumenn Kúrda segja Tyrki hafa gert loftárásir á borgarleg mannvirki. Og sýrlenskir ríkisfjölmiðlar segja að sprengjum hafi verið meðal annars verið varpað á bæina Ras Al-Ain og Tal Abyad. Þá mun árás á Kobane einnig vera áformið. Í þeirri borg er mikill fjöldi liðsmanna hryðjuverkasamtakana Íslamska ríkisins í haldi. Þau eru þó nokkur sem óttast að átök á svæðinu verði til þess að þeir losni úr haldi. 100 íbúa borgarna Ras Al-Ain hafa lagt á flótta, margir yfir landamærin til Tyrklands. Aðrir tóku sig saman og mótmæltu hernaðaraðgerðum Tyrkja. Það sem er kannski eina sem við vitum fyrir víst er að sakleysir borgarar og bara venjuleg borgar í Sýrlandi bæð hvort sem er að araba eða kurda komið til með að vera fórnalömb en frekar á næstu vikum og mánuðum eða allt vegna þess allt bendir til þess að þessi átök sem hafi verið hörð menn harna en frekar. Hallgrímur, árásin var fyrir séð en áhyggjurnar snúast eðlilega afleiðingarnar sem hún hefur. Jú, vissulega, fyrir utan þær áhyggjur sem Magnús Þorkell lýsti hérna áðan að það verði fyrst og fremst óbreyttir borgarar sem verði illa út í árásunum. Þá hafa menn áhyggjur af uppgangi Íslamska ríkisins og sem er í raun og veru sameiginlegur óvinur þeirra sem hlut eiga að máli. Nú Tyrkirnir telja að þessi innrás muni stemma stigu við uppgangi Íslamska ríkisins. Á meðan flestir aðrir óttast að þeir frá samtökunum sem eru í haldi sleppi og að það efli samtökin á ný. En hver hafa viðbrögð alþjóða samfélagsins verið svona hinga til? Almennt hafa þau verið neikvæð. Yfirvöld í Frakklandi hafa fordæmt árásina, Hollendingar kölluðu sendiherra Tyrklands þar í landi á teppið. Guðlaugur Þórðarson utanríkisráðherra hefur ásamt fleiri ráðherrum lýst yfir áhyggjum af stöðunni. Það var strax byrjuð neyðarfund í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna. Hann verður haldinn í fyrramálið og það hafa fleiri alþjóðastofnanir brugðist við. This military action is not leading to good results. And we have to bring this to the attention of our Turkish friends. And I have to say, if the Turkish plan involves the creation of a so-called safe zone, don't expect the European Union to pay for any of it. I count on Turkey to act with restraint and ensure that any action it may take in northern Syria is proportionate and measured. We must not jeopardize the gains we have made together against our common enemy, ISIS. The Secretary General believes that there's no military solution to the Syrian conflict. He reiterates that only an inclusive
and credible political process pursuant to Security Council Resolution 2254 can bring a long-term solution to the conflict in Syria. En hver hafa viðbrögð Bandaríkjastjórnar verið? Þau hafa verið öllu vægari. Það kom yfirlýsing frá Hvíta húsinu nú síðdegis þar sem kom fram að innrásin væri ekki góð hugmynd eins og það var orðað. En að vísu þó tekið fram að það væri á ábyrgð Tyrkja að tryggja að þeir félagar íslenska ríkisins sem eru núna í haldi verðið að áfram. En Donald Trump, Bandaríkjaforseti, hefur reyndar haft ýmislegt annað að hugsa ákæruna á hendur sér vegna samskiptana við forseta Úkraínu. Nú, Hvíta húsið ákvaði í morgun að taka ekki þátt í þessari rannsókn og það hefur sætt gagnrýni. Nú, Rick Perry, orkumálaráðherra Bandaríkjanna og þar með í ríkisstjórn Trumps, og hann var hvatamaður að þessu símtali Trumps sem málið snýst hann kom hingað til lands í dag út af Arctic Circle ráðstefnunni og hann hefur, já, við skulum segja ákveðnar skoðanir á þessari rannsókn. Sjáum það. I don't know what all the hubbub is about, quite frankly. I happen to think that the President of the United States is putting policies into place that promotes American energy. Perry staddur hér á landi til að sækja ráðstefnuna Arctic Circle sem hefst í kvöld, en heimsótti virkjunina í Svartsengi í dag. Hann segir það óskiljanlegt að menn vilji ekki að Bandaríkjamenn ræði við Úkraínumenn orkumál til að gera þá sjálfstæðari orku gagnvart Rússum. I don't understand why anyone who really cares about Europe, who cares about America, wouldn't want to see Americans in Ukraine putting policies into place to help them to develop their energy policies and quite frankly to sell them American LNG. Þá hafi stjórnvöld í Úkraínu verið spilt og Trump hafi ekki viljað senda Bandaríkjamenn þangað fyrir en tekið hefði verið á spillingunni. That's exactly what he was talking to President Zelensky about. It's exactly the message that I sent to Poroshenko and to Zelensky. So this idea that somehow or another the president has done something that would raise to the level of impeachment is absolutely nonsense. There's some politics being played here, but it ain't by the president of the United States. Og þá enga heim formaður sambands iðnfélaga hefur áhyggjur af verkefnaskorti og uppsögnum með vorinu. Ríki og sveitarfélög þurfi að fara í auknar framkvæmdir til að koma í veg fyrir frekari niðursveiflu. Samdráttur í sölu sements og steypustyrtarjárni mældist 20-30% milli ára samkvæmt samtökum iðnaðarins. Velta í byggingastarfsemi og mannvirkjagerð dregst saman í fyrsta sinn í 6 ár. Við höfum verulega áhyggjur af fyrir verkefnastöðu sem verður núna með vorinu. Og við viljum bara sjá að það verði sett í gang þau verkefni sem væri hægt að setja í gang með ríki og sveitarfélaga vegna þess að við annars gæti komið til uppsagnar okkar hjá okkar félagsmönnum. Fjármálaráðherra hvatti sveitarfélög til aukinnar framkvæmda á fjármálaráðstefnu sveitarfélaganna í síðustu viku. Ríkið ætlar að auka við fjárfestingastigið núna. Það færi vel á því þar sem það á við hjá sveitarstjórnastiginu. Aðalatriði nú það að við töpum ekki mörgum árum í fjárfestingu. Það þarf að auka hana og hún hefur verið of lág, opinbera fjárfestingin, of lengi. Ný útlán til fyrirtækja, þó ekki aðeins innan verktakageirans, drógust saman 52% á fyrstu 8 mánuðum ársins eða 90 milljarða milli ára, samkvæmt nýjustu hagtölum Seðlabankans. Og við höfum áhyggjur af því að ef það verði ekkit gert í að þessi dýfa verði þá dýpur hún þarf að vera og svo höfum við líka áhyggjur af því að Við sjáum til dæmis ekki vaxtalækkunar að skila sér til fyrirtækja þannig að þau geti fjármagna sig á hagstæðari hátt og þannig að við höfum bara áhyggjur að því og viljum koma aftur hjólum atvinnulífsins í gang. Unni var í dag að framkvæmdu við þar 129 íbúður sem fasteignafélagið Upphaf með í byggingu á Hafnarbraut 12 á Kársnesi í Kópavogi. Upphaf með 277 íbúðir í byggingu á höfuðborgarsvæðinu. Áætluð lok allra framkvæmda á næsta ári að því framkomi í tilkynningu Gamma í gær. Þar segir að skuldabréfa eigendur hafi samþykkt breytingar þannig að hægt væri að taka 1 milljarðs króna lán til að ljúka framkvæmdum. Í fréttum málið í gær voru sýndar myndir af röngum byggingum við Hafnarbraut og beðist velvirðingar á því. Brýnt að allir vinni saman að því að koma í veg fyrir skaðvænleg höfuðhögg í íþróttum, segir verkefnastjóri hreyfingar hjá landlæknisembættinu. Embættið fyrirhugar ekki sérstakar aðgerðir en leggur til að slysaskráning verði bætt. Fjallað var alvarlegar afleiðingar höfuðhögga íþróttamanna í fréttaskýringaþættinum Kveiki í gærkvöldi. Mörg hundruð íslenskar íþróttakonur glíma við afleiðingar, allt frá minnisleysi og kvíða
til hormónaraskana. Það er augljóslega tilefni til að taka þetta mjög alvarlega og bregðast við. Íþróttarhreyfingin hefur þegar tekið við sér en betur má duga skal og það þarf að auka fræðslu meðal þjálfara og þeir sem koma í íþróttastarfinu og einnig þá líka meðal heilbrigðisstarfsfólks og meðal allra þeirra sem að koma að þessum málum. Lagt var til í Kviks þættinum að skallabolti yrði bannaður í íþróttum barna. Framkvæmdastjóri Knattspyrnusambands Íslands sagði í hádegisfréttum RÚV að það stæði ekki til. Ekki hafi verið sýnt fram á tengsl skallabolta og heilahristings. Þá sé beðið viðbragða Knattspyrnusambands Evrópu og Alþjóða Knattspyrnusambandsins. Landlæknisembættið styrkti íslenska rannsókn á höfuðhöggum. En hefur bann við skallabolta barna verið rætt hjá embætti landlæknis? Það hefur ekki verið rætt hjá okkur, en augljóslega er íþróttarhreyfingin að skoða þessi mál mjög vel. Eru fyrirhugar einhverja sérstakar aðgerðir hérna hjá embættinu út af þessu? Við höfum ekki skoðað þessi mál sérstaklega, en eins og ég sagði, það er full ástæð til að taka þetta alvarlega. Embætti leggir til að bætt verður slysaskráningu höfuðhögga. Gía segir að embættið hvetja áfram til íþróttaiðkunar. Allri hreyfing og íþróttum og öðru, það geta alltaf fyllt í ákveðnar hættur. Ávinningurinn að reglulegri hreyfingu er svo fjölþættur og mikilvægur fyrir lýðheilsu. Og Jóhanna, þið ætlið að fjalla þetta mál áfram í Kastljósi í kvöld. Þetta var ekki mikla athygli. En það eru afleiðingarnar alvarlegar af völdum höfuðhögga í íþróttum. Og við ætlum að halda áfram, við ætlum að taka þetta skrefi lengra, við ætlum að hugsa með okkur hvað getur íþróttarhreyfingin gert, hvað getur almenningu gert og félögin sjálf. Við ætlum að fá hingað Hafrúnu Kristjánsdóttur sem að leiddi þessa rannsókn og Friðrik Ellert Jónsson sem er sjúkraþjálfari hjá fótboltalandsliðinu okkar Karla í knattspyrnu. Þau ætlum að fara yfir þessu mál og koma með lausnir. Einmitt. Missum ekki á því. Nei. En við förum í annað því 75 ný störf yrðu til með stofnun nýrar þangvinnslu í Stykkishólmi. Þar yrði unnið og rannsaka þang og hrossa þari úr Breiðafirði. Stykkishólmsbær hefur hafið viðræður við kanadíska fyrirtækið Acadian Sea Plant sem að koma fót vinnslustöð. Tvö fyrirtæki sóttust eftir því að koma fót þangvinnslu í bænum, Acadian Sea Plants og Íslenska kalkþörungafélagið sem er í írskri eigu og starfrækir þegar þörungavinnslu á Bíldudal. Acadian rekur þegar vinnslustöðvar í Kanada, Bandaríkjunum, Skotlandi og Írlandi. And so we are putting together projections in terms of what are the cost involves with building a manufacturing house. At the same time understanding what is the cost of labor, what is the cost of being able to get the seaweeds out of the ocean and the manufacturing process. Gert er ráð fyrir 900 milljóna króna stofnfjárfestingu á 5 árum til þess að ljúka fyrsta áfanganum sem leiðir að sér 30 störf. Undir hann að falla kaupa búnaði, flutningskostnaður og kostnaður við land og mannvirki. As we all know, in Iceland is a very high cost environment, but there are some strategic advantages such as the geothermal energy that we can use in the manufacturing process. So we're looking forward to putting together all of those pieces of information and then being able to go and say, all right, we're ready to invest. Þörungaverksmiðin á Reykhólum sker þegar hrossaþara í Breiðafirði. Búast má við að þangskurður í firðinum tvöfaldist við tilkomu vinnslustöðvar Acadian og næði alltaf 40.000 tonnum á ári. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, komst við í ræðustól Alþingis í gærkvöldi í lokaræðu sinni í umræðum frumvarp hennar bætur í Guðmundar og Geirfinnsmálinu. Nokkrir þingmenn stjórnarandstöðunar, auk Brynjars Níelssonar, þingmann Sjálfstæðisflokksins, höfðu gagnrýnt hana fyrir að hafa komið með málið inn á Alþingi með þessu frumvarpi. Hún sagði að sér þætti það leitt ef þingmenn ætluðu henni að fara með málið í pólitískar skotgrafir. Hún væri að hlýta skýrri lögfræðiráðgjöf. Hér er ekki verið að biðja þingmenn háttvirta að taka þátt í efnislegri umræðum inntak máls eða fara hér í einhver yfirboð og fjárhæð. Það er ekki ætlunin með þessu frumvarpi. Og mér þykir það leitt ef háttvirtir þingmenn gera mér það upp hér. Skagfirðingar gera ráð fyrir að taka á móti þremur skemmtiferðaskipum á Sauðárkróki næsta sumar. Fleiri skip hafa boðað komu sína þangað á næstu árum. Umsvif við höfnina hafa aukist til muna síðustu ár. 76 á þorski. Frá 2015 hefur afli sem landað aukist 20% af hverju ári á Sauðárkróki. Hann fer mest allur í vinnslu á Sauðárkróki eða fluttur til vinnslu annars staðar. Hluti hans fer á fiskmarkað. Það eru aukna landanir á fish seafood og síðan dögun með rækjuvismið hérna sem að stækka og
síðan hafa verið afkomubátar að landa hérna meira en hefur verið. Sveitafélagi Skagafjörður vinnur þessar mundir að nýju deiliskipulagi fyrir höfnina til að mæta þessari miklu aukningu. Formaður byggðar á Skagafjörðar fagnar þessum auknu umsvifum. Mikilvægt sé fyrir sveitafélagið að fá tekjur í gegnum hafnarsjóð. Halda þurfi rétt á spilum til að framhald verði á vextinum. Og svo ætlaði að fara að taka á móti skemmtiferðaskipum. Hvernig er þið stakkbúin til þess? Já, við erum ágætt í stakkbúin til þess, teljum við. Það eru þrjú skip sem eru að koma á næsta ári og 10 í heildina sem eru búin að boða á komu sína núna á næstu árum. Stærri skemmtiferðaskip leggjast fyrst sinn við Akkeri utan við höfnina. Kostnaði við framkvæmdir liggur ekki fyrir. Við þurfum að kaupa nýja flotbryggju og taka á móti skipanum sem koma með léttabátum. Eins gert ráð fyrir að útbúa aðstöðu fyrir stór skemmtiferðaskip svo þau geti lagst að bryggjunni. Þá þarf einnig að tryggja þeim aðgang að rafmagni. Það er gríðalegt umhverfismál, eins og bara margoft hefur komið fram í fjölmiðlum, að reyna að tryggja þessum skipum öllum hringinni kringum landið raforku. Og við munum reyna það og hérna, það hefur nú verið vesinn að fá rafmagn inn á Sauðárkrók og raforku öryggi hér hefur verið ótryggt. Hins vegar er verið í vinnu núna sem að, með jarðstreng að hérna, frá varmaliði inn á Sauðárkrók sem að mun vonandi leysa það. Sjómenn gleðjast yfir hlýnandi loftslagi á Grænlandi og þar er einnig hægt að rækta meira grænmeti en áður. Ungt fólk og vísindamenn hafa þó áhyggjur af breytingunum og hvetja stjórnmálamenn til að stemma stigu við loftslagsbreytingum. If you see the small glacier up here, it's really small now. We have pictures that go 75 years showing that the glacier back then was actually covering the whole area. So it has simply just disappeared. Þetta er ein af mörgum birtingamyndum loftslagsbreytinga sem hafa átt sér stað á Grænlandi. Sumrin verða sífellt hlýrri og ísinn sífellt minni. Vísindamenn horfa sérstaklega til bráðnunar ís og jökla þar. Slíkt orsakar hækkun sjávarborðs sem hefur miklar afleiðingar víða. Þeir hafa af þessu áhyggjur. Þetta á þó ekki við alla íbúa. Þeir sem stunda grænmetis og trjárækt eru til dæmis nokkuð sáttir. Before we is not so much growing up, but now all quickly coming up. It's good thing this one because we need some more trees in Greenland. Þeir sem stunda sjóin kætast líka. Þeir geta veitt lengur og nýjar tegundir eru komnar í landhelgina. For us it's one degree it's enough to get change for how much you hunting. For Greenland economy so far it has been good because it creates more income to our economy. Selvfølgelig tænker vi på dem der er meget, meget påvirket af klimaforandringen. For os vil jeg sige at det er en god ting. I hvert fald når man kommer herfra. Jeg bliver lidt bange. Vi kunne ikke måske køre slæde. Hundasleðin hans Jens er þó ekki það sem unga fólkið hefur áhyggjur af. Þau mótmæla nú loftslagsbreytingum að mannavöldum í anda Gretu Thunberg, enda hafa þau sjálf séð áhrif hlýnandi loftslags þrátt fyrir ungan aldur. Ég hópa að især politikerne ændra deres holdning på global opvarmning, at de sætter det på første prioritet, fordi det er meget vigtigt, og det er dem, der kan gøre noget. Vi kan jo stå og demonstrere hele tiden, men i sidste ende, så er det jo dem, der beslutter. Vísindamennirnir sem þróuðu litiumrafhlöðuna fengu í dag Nóbelsverðlaunin í efnafræði. John Goodenough, Stanley Whittingham og Akira deila verðlaununum en þeir eiga ólíkan þátt í þróun þessara rafhlöðu sem nú að finna í velflestum rafmagnstækjum sem hægt að hlaða. Í umsögn konunglegu sænsku akademíuna segir að rafhlöðunar geti geymt sólar og vindorku sem gerir það kleift að skapa samfélag án jarðefna eldsneytis. Flugturninum á Akureyri verður stjórnað frá Egilsstöðum með nýjum myndavélum og búnaði til að fjarstýra flugumferð. Búnaðurinn sagður þola íslenskt veðurfar og gæti nýst minni flugvöllum til dæmis á norðurslóðum. Frá klukkan 11 á kvöldin til klukkan 7 á morgnana er flugturninum á Akureyrarflugvelli stýrt frá Egilsstaðaflugvelli með aðstoð búnaðarins sem sagður mjög áreiðanlegur og öruggur. Þetta virka þannig að það eru myndavélar á flugvöllunum Akureyri, á flugturninum, sem að taka alla flugbrautina, hlaðið og fleira. Þannig að sú sýn sem að flugumferðarstjórinn eða radiómaðurinn á Egilsstöðum hefur er bara rétt eins og sé að horfa út um gluggann á Akureyri. Hann er líka með myndavél sem hægt að zooma inn á flugbrautina. Þannig að þetta á að virka eins örugt eins og hægt er. Sigrún segir að umhleypingar í íslensku veðurfari verði ekki til vandræða.
Þetta pröfutímabil hefur verið að finna réttu myndavélarnar sem að standast þessa áraun sem veðurfarið svo sannarlega er, snjó og frost og þýð og umhlypinga. Og við teljum okkur að við séum að koma með svona alveg eins góða græjur sem við getum fengið. Fjárstýringin getur farið fram nánast hvar sem er og teygt sig á milli landa. Hugmyndin í okkur er að í framtíðinni verði til svona miðlæg miðstöð til að stýra flugumferð á þessum minni stöðum. Slíkt gæti hentað á litlum flugvöllum á norðurslóðum til að mynda á Grænlandi. Sigrún segir að í náinni framtíð verði rafmagnsflugvélar raunhæfur kostur. Ég myndi halda að rafvélar myndi henta mjög vel á Íslandi og gæti verið svona ódýr og bara náttúruvænn ferðamáti til þess að fara milli staða hérna. Hvað er að tala mörg ári því? Já, ég vona 2035, 2030 kannski, sjáum við einhverja breytingar. Og þá veðri, það gengur í hvassa norðaustanátt, norðvestan til á morgun, víða rigning og snjókoma til fjalla, jafnvel talsverð úrkoma landið norðaustanvert, en bjart með köflum sunnan og vestan til, hiti á bylnu 2-10 stig, hlýjast á Suðurlandi. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðri strax að loknum íþróttum. Og við skulum sjá hvað Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson býður upp á í kvöld. Það er aðeins tveir dagar þangað til karlalandslið Íslands í fótbolta tekur á móti heimsmeisturum Frakklands í undankeppni EM á Laugardalsvelli. Birkir Már Sævarsson kominn aftur í landsliðshópinn. Hann gerir þó síður ráð fyrir því að spila. Mitt hlutskipti verði sennilega bara að styðja bakið á þessum elliðu sem byrja og vera tilbúin ef einhver bakvörður dettur í sundur sko. Og spennan var hreint rosaleg í úrslitum liðakeppni karla og HM í áhaldafimleikum í Þýskalandi í dag. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá skulum næst fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Tyrklands her hóf í dag innrás í Sýrland. Almennir borgarar hafa fallið í árásunum. Talsmaður framkvæmdastjórnar Sameinuðu þjóðanna segir að beiting hervalds leysi ekki neinn vanda. Orkumálaráðherra Bandaríkjanna telur fráleitt að forseti Bandaríkjanna hafi gert nokkuð rangt í samskiptum við Úkraínu. Ráðherrann er staddur hér á landi vegna Arctic Circle ráðstefnunnar. Verkefnaskortur gæti blasa við verktökum á næstu mánuðum að mati formann sambands iðnfélaga. Útlán til fyrirtækja hafa dregist saman helming. Alvarlegar afleiðingar höfuðhögga í íþróttum hafa ekki verið sérstaklega til skoðunar hjá embætti landlæknis. Verkefnastjóri segir þó að taka þurfi málið alvarlega. Og með nýjum tæknibúnaði er hægt að fjarstýra flugumferð Akureyrarflugvöll frá Egilsstöðum. Tæknin gæti henta litlum flugvöllum á norðurslóðum. Já, þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 og alltaf nýjustu tíðindi á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.